Хәйерле иртә. Хәҙер мин һеҙгә бик бер матур манзара күрһәтәм. Матур вид. Бында аҫта тағын бер кемпинговый, тағын бер турбаза. Бында мин торған турбаза. Гейк. Кемп Гейк. Был исемен оноттом. Бында итальянец хужа шикелле. Аҫтағы турбазаныҡы. Так, бында бына был яҡта Гейк Байыры ауылы. Был яҡта Чағларжа. Бында Требена антик кенте. Боронғо бер поселение Требена тигән ликийский. Бында ошо альпинисттарҙың трассалары. Исемдә альпиндар. Теге ҡаҙаҡ нәмәләре ҡуйылған инде тигәндә. Шундай популярный урын, бында киләләр альпинисттар. Менә кем өйрәнә, менә бынан башлай бит инде, шунан был яҡҡа, бына теге яҡларға менәләр, шунан был яҡҡа. Ә кем опытный, бына был тауға. Бында бер нисә ваҡиға булған тип әйткәндәр. Бер нисә альпинист төшөп киткән ошол тауҙан. Шул тегендә Анталия. Күренер микән? Ҡояш был яҡҡа нитә, яҡтырта бер, күренмәй ахыры. А, юҡ, күренә. Анталия. Конъялты пляжлары. Тегене хәҙер менә шул икән. Анталияға килһәгеҙ, мин уйлайым, мотлаҡ менә шундай бер турбазаға килеп китергә кәрәк. Исмаһам, просто отельгә, мәҫәлән, тур менән килһәгеҙ, автобус менән киләгеҙ ҙә бында, сумка менән, портфель менән берәй рюкзак унда ашарға алып, минеке. Унан да аҫта төшөп, барырға алайым, унда бесплатный. То есть был яҡҡа кертмәйҙәр инде турбазаға. Ә тегендә бына бөтөн да ерле халыҡ бер юл бар, юл бар анда машина менән киләләр. Тегендә аҫта йылға ағау, бәләкәс кенә. Шунда пикник фәлән төгән эшләйҙәр. Килергә була. Шунда йөрөргә. Карта ғына кәрәк. Maps.me тигән приложение, Maps.me. Мына шул приложение һәйбәт. Унда мына шул Ликийская тропа күрһәтелгән. Ликийская тропа әйткәндәй, мына шул яҡтан башлана. Мында юл буйынан, асфальт юл буйынан. Башлана, машина китә ул, нигә хәтлем Кемер, теге Ҡалҡан, Каш, шул яҡҡа хәтлем. Фетхие. Шунда даже бар итә. То есть кемдең ваҡыты бар, кем ярата, улар шул рюкзаклар менән 1-2 ай йөрөйҙәр. Мына шунан башлап китәләр ҙә. Беренсе точка. Теге аҙағына хәтлем баралар. Или наоборот, теге Фетхие, Каш яғынан башлайҙар ҙа был яҡҡа киләләр. Мотлаҡ килеп, шул һауаһын алырға кәрәк. Әгәр ҙә Анталияға килһәгеҙ, не просто ниҙә, отелдә ятырға, диңгеҙ буйында унда йә центрын ҡарап йөрөргә. Бында һауа вообще башҡа менән килә, сразу һиҙелеп тора. Автобустан сығаһың, бөтөнләй башҡа һауа. Саф, шундай, ҡарағайларҙың еҫтәре килә шундай. Килергә кәрәк. Ярар, булды. Бына һеҙгә восход.